Kichengsi kardom kaduk kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangarat do ana fans tame la pen pini nale tuma fan la so video long nang ke than pon jila bangke SSC GD ahen pen kapik lang pon awreng warsai aputhas nang than pachini pon ikpo nang litum stame jogdon iktame penang ana post of vacancies to la sila so details nang litum fanon la so video long nang than pachini pon ikpo nang litum la son update kilong verji fan la so YouTube channel la bangke nang litum subscribe ingon lapen liking CP gon videos taminalitum ko an master un share ponigon tangte non SSC GD awreng warsai aputhakle lang ponona lapen chethan ponona tangte non pathek pen chethan pononang SSC GD Recruitment 2025 details mate staff selection commission hen pin kapik lang pon awreng warsai aputhak dag lang polona Kichengsi organization amen labang ke staff selection commission lo mate short form pen pupon pon SSC pupon pon la pen ason tak sedak apply process labang ke online la pen dak apply last date pi nalitum dak thek pon long po October 5 2024 se last date lo salary nalitum thek pon long ji 21700 pen 69100 analitum long pon ikji ason tak thak apus labang ke total dak kepi pon dak 64 plus puse dak topon lapen job location labangke all India lo lapen post amen nalitum dak theklongji constable GD lapen dak do ulang a post labangke lason dak se dak official website nalitum dak @ssc.gov.in aso website long dampen staminalitum details salam bang long pon ekpo lapen important dates lang pon onang important dates labangke dak application start labangke dak 5 September 2024 pen sidak cheng ponikpo lapen application last date labangke 5 October 2024 si last date lo lapen online payment last date labangke 6 October 2024 lo lapen admit card release ya date labangke dak pipon pela lapen SSC GD exam date labangke January kalte February 2005 হচ্ছে and ponikpo lapen SSC GD constable 2025 age limit labang kenalitum dak pen thek ponlongji minimum age 18 years lapen maximum age dak 23 years lason dak dak age relaxation to dak piponlang applicable rules lo nalitum dak theklongji SC ST atum 5 years lapen OBC MOBC atum 3 years lason dak application fee lang dam lo pulte you are lapen OBC EWS secondary atum faroisi lapen SC ST female atum dak skysi tapinang ne payment mut labang ke online si payment nang po lapen SSC GD constable 2025 vacancies details bang son lo the female male no anda thak pon pelang setame total labang ke 64000 plus sidak tokpon lason dak thak la so overeng word sai fan ke flight and zi fan ka charleng deng kinang zi labang ke education qualification kinangji matriculation 10% chok azad school college pens tame chok ji lason da third dak selection process la bangke lason la SSC GD constable 2025 selection process written exam mate CBT lapen physical test documents verification lapen medical examination hai hoisi dak and ponikpo ka apply nangji question ma apload nalitum link long ikji holo so link long nalitum ber ik nangpo lapen hodak new page chingpu pon ikpo lapen ason thak nalitum personal details lapen education qualification details lahai nalitum fill up nangpo lapen puthot la fill up tang thai upload nalitum photo passport size photo lapen signature nalitum upload nangpo lapen photo highway upload thai upload nalitum da application fee bang payment nangpo application fee payment ik det pen fit nalitum da application form mate nalitum acknowledgement alu bangke long pon ikpo lapen nalitum download ikpen be kong nangpo lapen nilinon nalitum han pathek pen notice alu stana pik lang pon ikpo lapen screen along nalitum thek pon longji lelo important notice alu lo lapen subject nalitum da regarding thek pon longji publication of notice constable GD lapen central army police force mate CRPF lapen SSF lapen rifleman GD Assam rifle analo lapen ason nata dak penang ando 2025 afar mano la sedak ke application labang ke cheng ponji nalitum la sodium thaklong langla te chini ikpo 27 aso achiklo 27 ben sedak cheng pon pupusi tok pon lo la se nalitum prabjin pen
jogdun egon lapen apply dun egon lapen however due to the administrative reason notice of said exam will be now be issued 5 September 2024 sudah issue pon ipo lapen nalitum tek pon long isi lapen putat ako notice pipon tulang polte nilila so YouTube channel long stame pipon ipo paklang pon ipo lasi nalitum ninghang polte jogdun egon lapen apply dun egon lapen documents ko pipisi nangji pulotang te nalitum kinangji la bangke education qualification documents lo lapen so employment exchange lai huinang ikpo lapen so update puthot official notice notification mate advertisement pilo pulte nili nali to fan nang pachini ikpo lapen nali to son update kilong werji fan pura la so YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon lapen nali tum jong se details lang chining tung pulte ssc.gov.in la so website long dampen nali tum details salam bangke odas tamen nali tum long ikpo la se pinia video long bang na ke than ponjila bangke la anchot lo la sinali tum videos tame kan share on share igon karbiang long rasta me pala ignang lapen pachini igna lapen class 10 ke pas labang ke ili karbiang long ta available do lase anutin amate abang 14 tum stame ke jog don thai afansin nilhin pen stame tuning reporting lo lase pinia video long bang la ancholo lase domi thakme kadu kabe karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do anfan stame nilhin pen kardom to change